Pozdrav gameri, gledate Samp DayZ mod. Kao što vidite, ja sam već ovdje obučen, spreman, imam oružje. Ako neko igra zna šta se ovdje radi, idete skupljati oružje, ubijate zombije, svoje neprijatelje. Ja sam na ovaj brod došao, našao sam gomilu oružja, to je sve dole stoji kao što vidite na mapi, dole vidi se sve oružje, to je zato što sam neku pretragu radio na nekom, ne znam nija kako se to zove, ne mogu sjetim sad. Ali obično kada to ne uradite, crno vam je dole. Tako će meni biti crno kad se udaljimo dole, kao što vidite još jednog ove torbe ovdje. Kao što vidite, vamo, ovdje baš smrdi. Šta sam htio reći, vamo je bio jedan lik, došao je ovdje, koknuo sam ga. Sad sam planirao da odem tamo. Da li preko mosta, da li da plivam, ali sigurno mi je da plivam. Tako da idem dole da skočim. Opa, idemo plivat sada. Nešto nisam dugo snimao, zbog toga Minecraft preživljavanja je bilo dosta, ali malih lajkova, pregleda. Ali možda će biti više pregleda i lajkova kada snimam Samp DayZ mod. Snimat ću još, ako bude bilo dosta pregleda, lajkova, snimat ću još. Pa ću da snimam nešto kao Samp, ali kao single player, slično je. Imate sad ono, svoj posao, radite, tako to imate, možete kola uzeti koja hoćete. Isto kao single player, samo ne morate kucati šifre i tu. Možete pljačkati banke i tako to. Da, ne pričamo, sad dugo idemo mi malo pliva, dođemo do tamo. Vidimo šta se tamo nalazi. Ima još pliva do tamo. Nekoliko puta sam igrao ovdje da se pripremim malo, kako ne bi bio neki, ne znam nija, kako da reknem. Evo, kao što vidite dole na mapi sad imamo Six. Ako budem našao opet nešto, ne mogu sjetiti, ne znam kako se zove, nešto ne to spoknete gore i sad. Ha? Šta je ovo? Ubiše me. Majko mila, šta je ovo? Sve iz početka moram sad. Ajde opet ću uzeti ovog popka. Evo na početku kao što vidite dobijete ovaj pištolj. Malo nešto metaka i sad na vama da preživite s tim pištoljem ako nađete još municije. Ej, jebe mu drža, ubi me. A tamo sam našao dobro oružje. I sve. Evo ga, zombi. Beži bre. Evo ga, ubio sam ga. Beži tam. Šta je ovo? Zabagovalo? Nije. Ubio sam zombija. Jednog. Stvarno nije, dole piše. Nije što piše. Ubio sam do sad 8 zombija. Kako sam ja krenuo igrat. Ovo je prvi kako snimam. Dole na tom još jedan zombi. Jeste, evo tamo. Jedan iza mene, oj! Bjež. I gledamo, tamo nije zombi. Kako je ružan. Na single playeru bude farmer. Neki seljaci vamo na vrata mi lupaju. Ali nema veze, ja nastavljam snimat. Sad pozdravit ću ih, pošto su to moji veliki fanovi, to je Velbor Đurić i neka Nikolina. Pogledajte grupice ljudi ovdje, šta je ovo? Znači nisam da ubijam. Evo ga, ubio sam ga. Pucaju mene! Ubiše me! Ubio sam im druga, aha, nema veze. Evo sad mi kucaju i na prozor. A pogledajte kak je ovaj ružan. To je Velbor Đurić, moj komšija. Nije Minecraft. Ajde, spavnuj se bre. Spavnuj se, neće se spavnuj, šta je ovo? Evo. Ne, njega. Ajde. Zabagovalo je nešto.
ali čekamo. Ajde bre. Okej. Šta je bro ovo? Ne mogu da vjerujem. Ajde bre. Meci se troši. Ne mogu da vjerujem. Ovo me nervira. Ajde. Ovo će biti prva epizoda Samp igre DayZ moda. Snimat ću još. Ali ovo će biti kraj epizode. Ljudi, jako mi je žao što nisam završio epizodu do kraja. Nisam stigao da još malo vam pokažem kako se igra. Da je ga malo vas podučim. A neko može u komentar da vam piše šta još se može raditi ovdje, pošto ja ne znam, sam tek početnik. Ali ovo će biti prva epizoda i vidimo se u sljedećoj.